Imirce agus díbirt. Migration and deportation. Tá teannas polaitiúil idir Éirinn agus an Ríocht Aontaithe arís. An imirce is cúis leis an iarraidh seo. Ar cheart d'Éirinn glacadh le teifigh ag teacht thar an teorainn nó ar cheart do Rialtas na Breataine iad a ghlacadh ar ais arís? Agus tá scéim chonspóideach na Ríochta Aontaithe i mbéal an phobail i dtólamh agus Rialtas na Breataine ag beartú iarrthóirí tearmainn a chur chuig Ruanda. Cé chomh eiticiúil, ethical, is atá an Rwanda Act? An tír sábháilte í Ruanda leis na daoine seo a chur ann ar chor ar bith? Is Rwanda really a safe place? Agus cén tionchar a bheas aige seo uilig go léir ar Éirinn amach anseo? Just what has this got to do with Ireland? Liomsa le seo a phlé tá an tráchtaire polaitíochta Ursula Ní Shamhais agus an t-iriseoir Amy Ní Riada atá lonnaithe i gCéinia. Tosóidh mé ar dtús leatsa, a Ursula, tá fáilte romhat chuig an chlár. An féidir leat cur i gcuimhne dúinn, más é do thoil é, cad é an Rwanda Act? Bhuel, go bunúsach is é atá i gceist leis an Rwanda Act ná polasaí atá i bhfeidhm anois ón seachtain seo ar aghaidh ag Rialtas na Breataine chun daoine a thagann nó a théann chuig an Ríocht Aontaithe go mídhleathach nó tríd na báid bheaga a sheoladh chuig Rwanda le go ndéanfar próiseáil ar a n-iarratais tearmainn ansin agus má éiríonn leis na hiarratais siúd go ndéanfar iad a choinneáil agus go dtabharfar tearmann dóibh ansin in áit go mbeidh siad ábalta stopadh in sa Ríocht Aontaithe. Now tá an polasaí seo á phlé ag an lucht Tory le fada an lá anuas agus tá an-chuid conspóid bainte leis an pholasaí go dtí seo ach go bunúsach sin an fáth atá taobh thiar den pholasaí seo ná go bhfuil siad ag iarraidh tabhairt faoi líon na mbáid bheaga atá ag teacht chuig na Breataine, leithscéal, chuig an Ríocht Aontaithe le gur féidir leo déileáil le líon na n-imircigh atá ag teacht isteach. Nuair a thosaigh daoine ag caint faoin scéim áirithe seo, tá mé ag déanamh gur shíl go leor daoine go raibh sé díreach glan ar mire, gur shuigh an rialtas sa Bhreatain síos agus smaoinigh siad, cad é an rud is aistí, is off the wall gur féidir linn a dhéanamh ó thaobh an imirce de, agus is dócha, dar liomsa, gur dhúirt duine éigin mar joke, bhuel sure cuirfidh muid chuig Ruanda é. iad. Ach, I mean, an bhfuil tú cinnte go bhfeicfidh muid daoine ag dul chuig Ruanda ag an phointe seo? Bhuel, tá sé iontach deacair a rá mar bhí muid ag an phointe seo siar i mí Mheithimh 2022 nuair a bhí roinnt daoine, sílim go raibh siad ag suí ar eitleán ag an phointe sin fiú agus gur tháinig rialú isteach ón Chúirt Eorpach um Chearta an Duine nó an European Court of Human Rights. Tháinig rialú isteach uathu a rá nach raibh sé dleathach é sin a dhéanamh agus mar sin cuireadh moill ar an pholasaí an t-am sin. Now ó shin bhí go leor caint eile ag dul ar aghaidh faoi agus i mí na Samhna na bliana seo chaite, siar i 2023, tháinig rialú ón Chúirt Uachtarach nó an Supreme Court thall sa Bhreatain a rá nach raibh an polasaí seo dleathach mar gheall nach dtiocfadh leis an Ríocht Aontaithe a bheith cinnte go mbeadh Rwanda sábháilte do na daoine ansin, go mbeadh siad ag dul chuig áit sábháilte, that they'd be going to a safe place agus mar gheall ar an dlí idirnáisiúnta a bhaineann le teifigh, tá sé iontach iontach tábhachtach sin a chinntiú nuair atá duine éigin ar lorg tearmainn nach gcuireann tú chuig áit ar bith eile ina mbeadh siad faoi chontúirt. Ach ó shin tá siad i ndiaidh athruithe a dhéanamh ar an pholasaí, athruithe a dhéanamh ar an Act agus níos mó chumarsáid agus pleanáil a dhéanamh le rialtas Rwanda le gur féidir leo bogadh ar aghaidh chuig an chéad chéim eile leis an pholasaí seo. Agus tá an chuma ar an scéal ón tseachtain seo ar aghaidh go mbeidh sin ag tarlú, bealach amháin nó eile, ach mar a dúirt tú féin, tá sé ar nós gur shuigh rialtas na Breataine siar agus gur smaoinigh siad cad é an bealach is casta agus is deacra gur féidir linn tabhairt faoin fhadhb atá acu maidir le teifigh ag teacht isteach ar na báid bheaga siúd. Agus chomh maith leis sin, polasaí atá ann i ndáiríre le scéal a dhéanamh agus le cineál nuachtráitis a scaoileadh chomh minic agus le cineál le taispeáint do dhaoine go bhfuil siad ag tabhairt faoi dhúshláin na dteifeach atá ag teacht isteach go Sasana níos mó ná rud a bheadh ann le dul i ngleic leis an fhadhb i dtéarmaí praiticiúla mar dar ndóigh ní bheidh cuid mhór. teifigh ag dul chuig Rwanda mar gheall ar an pholasaí seo so ní bheidh líon ard ag dul amach ansin. Beidh an baol ann nó beidh seans ann go gcuirfear daoine chuig Rwanda mar gheall ar an Act seo ach ní hé go mbeidh gach duine a thaganns isteach i Sasain ag dul ar eitleán go Rwanda. So mar sin níl sé chun tabhairt faoi fadhb na dteifeach a tabhairt isteach ach tá sé chomh mór sin i mbéal an phobail go fóill mar gheall ar pholaiteoirí de chuid an Tory Party ag iarraidh a chur ina luí ar dhaoine go bhfuil siad láidir ar an cheist seo, go bhfuil siad ag tabhairt faoi rudaí agus go bhfuil siad nuálach ins an bhealach is atá siad ag iarraidh na rudaí seo a dhéanamh. Ach i dtéarmaí praiticiúla tá an cur chuige aisteach. Is dóigh liomsa gur shíl go leor daoine, mar a dúirt mé, go raibh go raibh an scéim seo ar an scéim is seafóidí dár chuala siad trácht air riamh agus go raibh go leor polaiteoirí ins an Pháirtí Coimeádach, bhí siad sásta go leor a rá gur cleas a bhí i gceist, is dócha, cleas díspreagtha chun daoine a dhíspreagadh chun as a bheith ag teacht ar na ar na báid bheaga chun eagla a chur ar dhaoine agus mar sin de agus seans nár shíl siad go mbeadh orthu seo a chur i bhfeidhm a choíche. Ach anois, mar a deir tú féin, tá cuma ar an scéal go mbeidh orthu seo a chur i bhfeidhm go pointe cibé ar bith, mar shiombalachas is dócha, ach tá na báid bheaga sin ag teacht i gcónaí agus tá fiú an lucht oibre thall, na Lábaraigh, tá siadsan den tuairim gur cheart na báid bheaga sin a stopadh chomh maith. Is ceist mhór é seo i bpolaitíocht na Breataine, nach ea? Agus tá an cheist seo i mbéal an phobail le blianta anuas ag an phointe seo, mar atá ceist na dteifigh ag éirí níos coitianta i go leor tíortha eile fud fad an domhain mar gheall ar rudaí atá ag tarlú ar an idirnáisiúnta. So tá an Ríocht Aontaithe ag streachailt leis an cheist seo ach mar gheall ar an pholasaí seo agus mar gheall ar an teanga a úsáidtear ag polaiteoirí ins an rialtas mar gheall ar teifigh, Cuireann sé blas eile ar an scéal, blas eile ar an tuiscint atá ag muintir na Breataine, cuid dóibh ar a laghad, ar cad a shíleann siad gur chóir a dhéanamh le teifigh atá ag teacht ar lorg tearmainn. Is i ndáiríre polasaí de chuid Boris Johnson a bhí le seo i dtús báire agus you know cuireadh chun tosaigh ag a leithéid de Priti Patel agus Suella Braverman ina ndiaidh agus ach sin ráite nuair a tháinig Rishi Sunak isteach mar Phríomh-Aire, Rith sé leis an pholasaí seo agus ghlac sé leis agus arís eile bhí sé sin le gur dtiocfadh cineál scéal a léiriú le lucht leanúna s'aige féin go raibh sé láidir agus go raibh siad ag iarraidh é seo a dhéanamh. Ní hé go bhfuil an polasaí seo chun aon rud a dhéanamh i ndáiríre le stad a chur leis na báid bheaga siúd agus sin ceann de na dúshláin, one of the main challenges a bheas fós acu. Beidh na báid fós ag teacht isteach ann. Beidh orthu go dteipfear orthu fanacht san Ríocht Aontaithe agus go gcuirfear go Rwanda iad. Ach tá eagla ar na daoine seo cheana féin. Níl siadsan ag dul isteach chuig na báid bheaga seo mar gheall ar chinneadh atá déanta acu ag amharc ar roinnt roghanna maithe atá os a gcomhair. Tá siad ag déanamh seo mar gheall go bhfuil siad in áit iontach dheacair. Tá siad ag déanamh seo mar gheall go bhfuil siad i mbaol agus i gcontúirt agus go bhfuil bagairt ar a saolta in amannaí. Mar sin, cé go bhfuil baol ann go, agus gur sin an ceann de na spriocanna, go mbeidh an baol sin ann go gcuirfear chuig Rwanda iad, tá sé ansin chun daoine a dhíspreagadh. Beidh sé deacair a chreidbheáil gur leor sin chun daoine a chur as an t-iarracht sin a dhéanamh dul isteach chuig an Ríocht Aontaithe ar dtús báire. Ach mar a deir tú, baineann sé leis an atmaisféar polaitiúil thall sa Bhreatain i láthair na huaire. Fiú má tá muid ag cur isteach ar dhaoine go mór, fiú má tá muid ag cur eagla ar dhaoine, fiú má tá, má tá an saol iontach deacair do na daoine seo, tá cineál, más cead domh a rá, tá cruálachas ag baint leis an pholasaí seo ach tá an cruálachas seo á cheiliúradh thall sa Bhreatain, go háirithe i gcuid de na meáin agus i measc chuid de na polaiteoirí ar thaobh na láimhe deise ins an Pháirtí Coimeádach. An bhfuil mé, an bhfuil mé ag dul thar fóir ansin nó an bhfuil mé cruinn? Ach ní dóigh liom go bhfuil tú ag dul thar fóir ansin ar chor ar bith agus cruálach an focal a bheadh in úsáid ag go leor leor daoine nuair a amharcann siad ar an pholasaí seo. Seo daoine atá ag streachailt is ag fulaingt cheana féin, seo daoine atá i ndiaidh dul fríd rudaí uafásacha agus ansin ag dul fríd rudaí uafásacha contúirteacha eile le dul chuig an Ríocht Aontaithe ar lorg tearmainn agus ansin nuair a leaindeálann siad ann caitear leo ar nós gur ar nós gur gnáthdhaoine iad nó ar nós nach daoine iad ar bith i ndáiríre. Déantar cuid mhór. dehumanisation. ar na daoine seo. Sin atá ag tarlú ag go leor de na meáin agus sin atá á dhéanamh ag go leor polaiteoirí fosta ar na daoine seo atá ag teacht. Níl aon cineáltas, níl aon empathy ar na rudaí atá ag tarlú. Is féidir a rá go bhfuil dúshláin ag baint le cuid mhór daoine a bheith ag landáil isteach ins an tír, sin rud amháin, ach rud eile ar fad atá bheith ag caint faoi na daoine ar nós nár chóir go mbeadh an ceart acu saol níos fearr a fháil dóibh féin nuair atá siad i mbaol de réir an dlí idirnáisiúnta atá ann. Ach Tá siad ar lorg an féidir linn an féidir linn an milleán ar fad a chur ar pholaiteoirí agus ar na meáin nó an é go bhfuil daoine agus go leor, go bhfuil na polaiteoirí agus na meáin fiú ag leanúint rudaí atá ag tarlú i measc an phobail. An é go bhfuil. Tá sé cineál sicín agus ubh, sílimse, le rud éigin mar sin, mar is mar gheall, sílimse féin, is mar gheall go bhfuil an Conservative Party, mar gheall ar na polasaithe a bhí acu le fada an lá, tá, tá go leor. cuts agus you know austerity agus mar sin de mar gheall ar gach rud a bhí ag tarlú i bpobail eile le blianta fada anuas mar gheall ar an ar an rialtas seo. Tá ceantracha ag streachailt agus mar gheall ar gach rud a tharla le linn Covid agus mar gheall ar an chogadh san Úcráin agus cost of living agus gach uile rud mar sin, tá deacrachtaí ag go leor pobal anois ach in áit faoi na dúshláin siúd, tá scapegoating á dhéanamh ar na daoine seo atá ag teacht isteach ag an tír, tá scapegoating á dhéanamh ar na teifigh agus cluineann tú caint faoi illegal people. Níl daoine mídhleathach in am ar bith, ní féidir leat bheith mar duine mídhleathach. Is daoine iad agus so cé go bhfuil b'fhéidir go leor de lucht vótála in san tír seo ag rá ó chóir go ndéanfar seo agus eile agus cuir ar aghaidh Rwanda iad nó faigh réidh leo nó bí. Tá sé sin mar gheall go bhfuil an lucht polaitíochta agus mar gheall go bhfuil cuid de na meáin ag rá oh here knows tá na fadhbanna seo agaibhse mar gheall ar na daoine seo ag teacht isteach, tá sibhse ag streachailt mar gheall go bhfuil daoine ag teacht isteach agus ag úsáid seirbhísí agus ag caitheamh airgid s'againne agus ag tarraingt ar chineáltas s'againn féin agus ag baint mí-úsáid as sin. Chonaic muid cuid mhór de sin le linn an feachtas a bhí ag tarlú roimh reifreann ar Brexit, ar Bhreatimeacht ansin. So chonaic muid na hargóintí seo ag teacht fríd na meáin agus fríd na polaiteoirí cheana féin. Agus seo cineál leibhéal eile de sin anois fosta. Deir daoine anois, bhuel, níl muid san Aontas Eorpach anois so níor chóir gur féidir le aon duine teacht ag an tír seo nach bhfuil muidinne ag iarraidh agus ansin you know bíonn siad ag streachailt le le poist a líonadh agus mar sin de. So tá, mar pholasaí tá sé ar mire ar go leor leor bealaí ach déarfainn an focal a d'úsáid tú ansin, sin an fhocal is cruinne go dtiocfadh a úsáid, cruálach and dehumanising focal eile go dtiocfadh a úsáid air fosta. Ag an am céanna agus na rudaí sin uile go léir ráite tá go leor, tá imní ar ar dhaoine, go leor daoine is dócha, in Éirinn agus sa Bhreatain faoi chúrsaí inimirce agus is ceist é atá á phlé agus na gnéithe eile ar fad. Ní féidir linne a rá go bhfuil gach duine atá ag iarraidh cúrsaí inimirce a phlé go bhfuil siad ciníoch nó go bhfuil siad cruálach nó mar sin de, tá go leor ceisteanna móra ann. Anois, tá. Just an polasaí atá cruálach, sin atá mé a rá, an polasaí atá cruálach, ní dearcadh na ndaoine ansin, sin Tá teannas as an nua anois idir an Ríocht Aontaithe agus Rialtas Bhaile Átha Cliath, Rialtas na hÉireann, ar cheist na hinimirce atá le seachtain anuas. Anois, tá sé á mhaíomh go bhfuil polasaí Ruanda ag cur brú ar Éirinn anois, go bhfuil daoine ag teacht isteach thar an teorainn mar gheall air. Tá argóintí ann fé na figiúirí agus mar sin de. Tá Rialtas na Breataine ag rá nach nglacfaidh siad ar ais é, tá, tá, tá Rialtas na hÉireann ag rá go gcuirfidh siad daoine ar ais. Tá tusa ar an teorainn, Ursula. Meas tú go bhfuil sé fíor? An bhfuil polasaí nua Ruanda ag, ag, ag brú iarrthóirí tearmainn thar an teorainn? Tá sé deacair a rá ach is léir ón méid atá i ndiaidh titim amach sa nuacht le roinnt laethanta anuas go bhfuil sin ag tarlú. Like, bíodh cibé figiúr atá ann, is an tAire Helen McEntee a dúirt gur 80% de na daoine atá ar lorg tearmainn ó dheas go bhfuil siad ag teacht fríd an teorainn ón Tuaisceart agus ag taisteal síos go Baile Átha Cliath nó cibé áit ina mbíonn siad ag landáil ann. Tá sé deacair bheith cruinn faoi figiúr mar sin fosta agus sílim gur sin ceann de na deacrachtaí agus ceann de na fáthanna a bhí b'fhéidir seachtainín iontach deacair ag Helen McEntee mar gheall nach raibh sé furast a bheith iontach soiléir faoin fhigiúr seo agus líomhaint cineál mór a bhí ann a dhéanamh más sin a bhí fíor, go háirithe nuair a bhí an Tánaiste Micheál Martin ag rá nach fíor don fhigiúr sin an lá dár gcionn agus go raibh an cineál siar agus aniar sin ann maidir le an é seo an fhadhb nó an bhfuil sé ag tarlú ar bhealach éigin eile agus ach luíonn sé le ciall ar bhealach go mbeadh ar a laghad 100 daoine ag teacht fríd an an teorainn atá againne ar an ar an oileán seo an tír seo go bhfuil daoine ag ag cineál ag ag déanamh an chiorcal sin. Agus cruthaíonn sé sin go leor leor deacrachtaí dar ndóigh mar tá an you know common travel area ann agus tá sé ríthábhachtach do gach duine dar ndóigh agus ní gá dúinn dul fríd na hargóintí siúd arís. Mar sin, ciallaíonn sé sin go mbeidh dúshlán mhór roimh rialtas na hÉireann nuair atá siadsan ag iarraidh tabhairt faoin dúshlán atá acu maidir le teifigh ag teacht chuig an tír fosta. Mar tá siad i ndiaidh glacadh le cuid mhór daoine le cúpla bliain anuas, tá siad i ndiaidh a bheith ag streachailt mar gheall ar líon seirbhísí agus líon tearmainn atá de dhíth ar na daoine seo agus mar gheall go bhfuil an ghéarchéim tithíochta ins an tír cheana féin, mar gheall go bhfuil. brú ar sheirbhísí geilleagair éigeandála agus áitiúla cheana féin maidir le scoileanna. Sin dúshláin gur gá tabhairt faoi agus seo cineál gné eile den scéal anois atá i ndiaidh teacht isteach mar gheall ar an nasc seo agus an caidreamh seo le rialtas na Breataine agus cén dóigh gur féidir é seo a dhéanamh mar cé go raibh reachtaíocht éigeandála ag teacht fríd an tseachtain seo in Éirinn le polasaí a chur i bhfeidhm ina féidir daoine a sheoladh ar ais chuig Sasana nuair a thagann siad isteach go hÉirinn. Tá Rishi Sunak ag rá, bhuel níl bealach ar bith go bhfuil muidinne chun glacadh le daoine ar ais ins an tír seo nuair nach bhfuil an tAontas Eorpach sásta go gcuirfear daoine ar ais chuig an Fhrainc nuair a tháinig siad trasna an English Channel. So sin atá siadsan ag rá. Tá sé tá sé éirithe iontach casta mar cheist mar le rud mar seo ní féidir Tá sé dodhéanta go dtiocfadh le aon tír amháin polasaí dá gcuid féin a chur i bhfeidhm ina iomlán agus smacht iomlán a bheith acu ar cad é a tharlaíonn mar tiocfaidh daoine, tiocfaidh daoine ar lorg tearmainn isteach agus ní bheidh sé furasta teacht ar réitigh ar na fadhbanna seo mura bhfuil tíortha ábalta obair as lámh a chéile agus teacht aníos le bealach le leis an leis an ualach, más maith leat an fhocal sin, níl mé cinnte faoi, leis an ualach a roinnt agus leis na dualgaisí a roinnt maidir le cúram a thabhairt do na daoine seo. Bhuel. Tá sé iontach casta agus tá. Sin é an cheist, Ursula. Ní féidir le tír amháin a bheith ag plé leis an cheist seo leis féin. Ar ndóighe, d'imigh an Ríocht Aontaithe amach as an Aontas Eorpach. Thiocfadh le go leor daoine a rá, is féidir a rá, go measartha cinnte, is dócha, ná mar gheall ar an imirce a rinne muintir na Breataine an cinneadh sin. Is é cúrsaí inimirce an t-ábhar polaitiúil is mó i bpolaitíocht na Ríochta Aontaithe le fada an lá. An amhlaidh an cás in Éirinn anois, meas tú? Tá sé ag dul in airde ó thaobh nuair a amharcann tú ar na polls agus an dearcadh atá ag daoine ar na rudaí is mó, na cúiseanna is mó imní dóibh. Feiceann tú ceist na n-imircigh ag dul, ceist na n-imirce ag dul in airde le linn na hama, go háirithe anois mar gheall ar líon na dteifeach atá i ndiaidh teacht isteach le cúpla bliain anuas agus mar gheall ar an bhrú atá sin ag cur ar cheantracha áitiúla. So tá an cheist sin ag éirí i bhfad i bhfad níos coitianta, tá i bhfad níos mó plé á dhéanamh air agus tá sé ríthábhachtach gur féidir leis an rialtas agus gur féidir leis na páirtithe ar fad teacht ar theachtaireacht láidir agus pholasaithe soiléire agus inoibrithe fosta inar féidir idir seirbhísí a chur ar fáil do na daoine atá i ndiaidh teacht anseo agus seirbhísí cearta, ní iad a bheith ag stopadh i bpubaill mar atá faoi láthair. Ach tá sé tábhachtach fosta gur féidir leo cineál tabhairt faoi seo ar bhealach atá atá cothrom do gach duine agus nuair a deirimse gach duine, sin daoine atá ina gcónaí i sráidbhaile agus atá an t-óstán sin, an t-aon t-óstán atá sa cheantar sin imithe ón phobal mar gheall go bhfuil daoine ag stopadh ann agus níl sé. in úsáid ag an phobal a thuilleadh ach caithfidh sé bheith cothrom fosta do na daoine atá ag teacht anseo mar gheall go bhfuil siad ag lorg tearmainn agus tá sé iontach iontach casta, níl bealach ar bith thart ar sin, like is ceist chasta í seo ach tá an baol ann anois mar gheall gur cheist chomh chasta í seo agus mar gheall go bhfuil an oiread seo d'athruithe agus de dhúshláin ag baint leis an cheist go bhfuil imreoirí áirithe ag baint leas as an cheist seo ar mhaithe lena mianta féin. They're making use of it for their own causes mar gheall gur mhaith leo ainm a chruthú dóibh féin, mar gheall gur mhaith leo cineál cic a thabhairt don rialtas, mar gheall mar gheall nach n-aontaíonn siad agus in amannaí in amannaí tá sé iontach tábhachtach fosta a aithint go bhfuil speictream ollmhór ansin. Tá daoine atá buartha faoi úsáid na seirbhísí agus tá daoine atá imníoch nach féidir le ceantracha áirithe influx de dhaoine a láimhseáil ar bhealach atá ar leas gach duine. Agus ar taobh eile an scála sin ar fad, taobh eile an speictrim, Tá daoine atá ciníoch agus nach bhfuil ag iarraidh aon duine ó aon tír eile a fheiceáil agus atá ag iarraidh daoine a ghríosú le bheith ag aontú leis na tuairimí agus na creidimh atá acu. Now tá speictream mór ansin agus níl mé ag rá you know gur ann do na tuairimí atá ag na daoine siúd i gcónaí ach tá sé ag éirí níos deacra ar an rialtas cumarsáid agus teachtaireacht a dhéanamh leis an phobal mar gheall ar na rudaí atá siadsan ag iarraidh a dhéanamh nuair atá na himreoirí seo ag éirí níos glóraí le linn na hama agus mar gheall go bhfuil na dúshláin fós ann. Ursula, an féidir liomsa ceist dheiridh a chur ort? Ceist sciobtha. Tá baint agat le cúrsaí Gaeilge agus le cur chun cinn na Gaeilge le fada an lá. Tá go leor iriseoirí, mo nós féin, daoine cosúil le Kevin McGee, go leor daoine eile, daoine ó TG4, tá siad ag iarraidh labhairt le hurlabhra ón eite dheis, daoine atá dubh i gcoinne an imirce in Éirinn le fada an lá. As na daoine seo uilig go léir, ní raibh duine ar bith againne ábalta, oiread is duine amháin acu a bhí ábalta abairt i nGaeilge a rá go dtí seo. Cén fáth sin? Tá freagra na ceiste istigh ins an cheist féin ansin, sílimse. Tá sé. Níl fhios agam ach tá sé tá sé spéisiúil b'fhéidir an eh tá sé iontach iontach deacair cineál foclaí a chur thart ar an fhreagra sin ach tá sé iontach suimiúil agus léiríonn sé rud éigin na daoine atá chomh buartha sin faoi na Gaeil agus b'fhéidir nach bhfuil aon Ghaeilge acu agus b'fhéidir fosta nach bhfuil agus nach raibh riamh aon suim sa Ghaeilge acu. Tá sé iontach speisialta anois feiceáil you know cé hiad na daoine atá ag iarraidh bheith chomh glóraí sin ar son na nGael mar a chuireann siadsan cur síos orthu féin. Amy Ní Riada, fáilte romhat go Seachtain. Go raibh míle maith agat. Bhí tusa in Ruanda ar na mallaibh, Amy. Cén cineál tír atá i gceist? So, braitheann sé ar an té a bhfuil tú ag labhairt leo. Is tír, mar thurasóir, is tír an-shabháilte é. Is tír an-chairdiúil é. Mar d'fhéadfá siúl ar an tsráid i lár na hoíche gan aon fhadhb mar más rud é go raibh tú i d'aonar i lár na hoíche, rud nach samhlófá riamh sa Chéinia. Tá claonadh ann éilliú a spreagadh i dtíortha eile san Afraic ach go háirithe anseo sa Chéinia. Ach is scéal iomlán difriúil, a mhalairt ar fad atá i gceist i Ruanda. Tá polasaí neamhfhulaingt maidir le breabaireacht, mar shampla, agus is tír an-ghlan é. Ní fheicfeá píosa bruscair ar an ar an dtalamh fiú, agus agus bheadh eagla ort fiú scaoileadh le rud éigin trí thimpiste mar tá póilíní i ngach áit, ar gach cúinne, ach go háirithe i Kigali, an capital. Agus. Ach é sin ráite, is stát póilíneach é Ruanda a úsáideann a úsáideann céasadh intinne agus coirp ar a bpríosúnaigh agus tá roinnt iriseoirí agus roinnt gníomhaithe istigh sa phríosún ag ag an tUachtarán Paul Kagame. Is deachtóir é Paul Kagame. So is dócha ag féachaint mar mar duine ag féachaint isteach tá sé tá sé soiléir is dócha gur gur deachtóir é Paul Kagame ach nuair atá tú ag labhairt le daoine is scéal saghas difriúil é. N'fheadar, n'fheadar an dtuigeann tú mé ach nuair, nuair a labhraíonn tú le daoine nó cuireann tú ceist ar, bhí, bhí mise ann timpeall mí ó shin anois ag déanamh tuairisc ar an comóradh 30 bliana ar an cinedhíothú, ní raibh an cinedhíothú ach 30 bliain ó shin. Agus nuair a chuireas an cheist san mar gheall ar Paul Kagame, ar dhaoine difriúla, ar, ar Rwandaigh atá ina gcónaí istigh sa thír, Bhí imní orthu labhairt mar gheall ar an scéim atá atá i bhfeidhm ag Paul Kagame ach is féidir liom níos mó eolas a thabhairt duit faoi sin ach n'fheadar an bhfuil mé ag blabaireacht beagáinín anois. Bhuel, sula gcuirfidh mé an cheist sin ort, ba mhaith liom seo a shoiléiriú, mar sin. Tá Ruanda glan, tá Ruanda slán. Ach ní tír dhaonlathach é, níl saoirse cainte ann agus tá sé faoi réimeas deachtóireachta, is fíor é sin go fóill féin. Cinnte, sin é, sin é go díreach é. Agus is dócha gurb é sin an scéim deachtóireachta atá i bhfeidhm acu. Sé sin an chúis go bhfuil go bhfuil daoine i gcoinne an scéim seo, an UK Rwanda Bill. Agus tá roinnt cúiseanna is dócha ag dul leis sin. Tá tá sé ráite ag na saineolaithe nach raibh go leor machnaimh curtha isteach or déanta ag an rialtas agus agus ag ag labhairt mar gheall ar sábháilteacht na ndaoine a bheadh ag taisteal ar ais ar ag taisteal ar aghaidh go dtí an Rwanda. Agus. Tá na daoine seo i measc na ndaoine is dócha is leochailí ar domhan agus na mílte ciliméadar taistealta acu faoin am go sroiseann siad an an Ríocht Aontaithe. So tá sé ráite ag gníomhaithe ar son chearta an duine gur scéim mídhaonnachtúil é mar tá na daoine seo ag éalú ó rud éigin, tá siad ag éalú ó chogaí, tá siad ag éalú ó foréigean droinge. nó bochtanas nó géarchéim de shaghas éicint, agus de réir Choinbhinsiún na Ginéive tá dualgas ar an Ríocht Aontaithe na dídeanaí a shroiseann an tír a chosaint. Agus tá sé ráite ag Human Rights Watch gur bille údarásaíoch é. Mar gheall ar an scéim atá i bhfeidhm ag Paul Kagame, an tUachtarán, mar a dúras beagáinín níos luaithe. So tá roinnt iriseoirí sa phríosún aige agus agus tá, bhí sé ráite ag an, bhí, bhuel bhí imní léirithe ag an Chúirt Uachtarach sa Bhreatain nach raibh, nach raibh meas ag an tír ar ar chearta daonna agus is dócha gurb é sin an comhrá atá againne anois you know tá tá cúis eile is dócha ná is cúis eile ná is tír an-óg é. agus ní raibh an cinedhíothú ach 30 bliain ó shin. Agus cé go bhfuil bóthar fada taistealta acu agus tá an-dul chun cinn déanta acu, tá bóthar fada fós le taisteal acu agus tá in áiteanna, níl sé go forleathan, ach in áiteanna tá teannas fós le fáil. Agus in áiteanna nuair a chuireann tú ceist ar dhaoine mar gheall ar an UK Rwanda Bill, tá imní orthu, Rwandaigh istigh sa tír agus lasmuigh den tír, go mbeadh an, go mbeadh méadú ar an teannas san maidir le daoine a thabhairt, daoine a bhí, a thaistil chuig an, go dtí an, go dtí Sasana ó treibheanna difriúla timpeall an, timpeall na hAfraice, ó tíortha eile ar, mar shampla, an Congó atá i gcoimhlint le Rwanda cheana féin, ar aghaidh go dtí an tír ansan, go dtí Rwanda, go mbeadh méadú ar an teannas san le treibheanna difriúla. Mar tá an-dul chun cinn déanta ag Rwanda, tá, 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 scrios siad leis an, an notion of tribe. So, na treibheanna a bhí ann ná na Hutus agus na Tutsis agus bhí ceann an-bheag ansan, na Twa, ach tá siad san go léir imithe anois. Is Rwandaigh iad, they're all, they're all Rwandese, níl aon cheist orthu mar gheall ar an treibh ina bhfuil siad i dtaca leo. So, n'fheadar an bhfreagraíonn sin. Má tá teannas éigin ann fiú sa tír féin, má tá, I mean tá sé deacair deireadh a chur lena leithéid de nóisean de choincheap agus na Hutus agus na Tutsis thar oíche, gan trácht ar threibheanna eile. Agus má tá, má tá buaireamh ann faoi na treibheanna eile ag teacht isteach tríd an Ríocht Aontaithe, daoine as an Chongó agus mar sin de, cad é mar a bheas. Ruanda ábalta plé le daoine, abair, as an Afganastáin, daoine as tíorthaí Moslamacha, daoine fiú as an Albáin fiú, daoine as oirthear na hEorpa agus mar sin de. An mbeadh fadhbantaí ag na dreamanna sin i Ruanda, meas tú? Bhuel, ní saineolaí mé is dócha mar gheall air sin ach ag labhairt le daoine tá, tá imní orthu mar gheall air sin. Tá, is, is, tá deacrachtaí maidir le saoirse cainte agus saoirse reiligiúna so seans go mbeadh fadhb acu le daoine, we'll say na Muslims ag teacht isteach nó, nó aon reiligiún eile ag teacht isteach. Ach n'fheadar, is dócha, is dócha go n-éiríonn sé an cheist mar gheall ar an, an ehm, cad go díreach atá le fáil ag an Ruanda má tá na doirse ar oscailt cosúil le seo agus. Bhuel, sin an cheist is mó, Amy, domhsa cibé ar bith. Tá muidinne ag caint faoin Ríocht Aontaithe, cad é tá siadsan ag iarraidh, cén fáth a bhfuil siadsan a dhéanamh. Ach an cheist is mó, b'fhéidir, agus an cheist nár chuala mise aon fhreagairt air riamh go dtí seo cibé ar bith, ná cad é atá á fháil ag an Ruanda maidir le seo, cén fáth a bhfuil sé seo á dhéanamh acu féin sa chéad dul síos, agus b'fhéidir, b'fhéidir nach bhfuil siadsan ag súil, b'fhéidir nach raibh siad ag súil riamh go, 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 go gcuirfí i gcrích an scéim seo. So, mar sin. Cad é tá Ruanda a fháil amach as? Bhuel, airgead ar an gcéad dul síos. Tá £240 milliún faighte ag Ruanda cheana féin trín scéim seo agus tá sé geallta ag Paul Kagame muna n-éiríonn leis an scéim seo go dtabharfaidh sé an t-airgead san thar n-ais. Ach le linn na 5 bliana den scéim seo tá costas measta ar £600 milliún. Le linn 5 bliana. Ach in ainneoin sin, nuair a bhíos ann an mhí seo caite agus bhíos ag cur an cheist seo ar dhaoine, an bhí bhí moladh an Ríocht Aontaithe ana ana thábhachtach dó agus an íomhá a thugann sé seo amach do thíortha eile in iarthar an domhain. You know, they're they're they finally get the chance to to not you know to not be seen as a as a as a problematic another problematic African country they're all of a sudden they're part of the solution so tá sé sin an-thábhachtach dóibh um, agus an, an pat on the back is dócha a fháil um, ach is dócha an an phríomhaidhm atá ag ag um, ag Rishi Sunak ná you know na báid a stopadh agus is cuma leis an costas atá ar an tosaíocht san. Bhí tú sa tír, rinne tú taighde ar an tír, rinne tú, rinne tú obair ar an tír, ar ndóighe bhí, bhí fhios agat go raibh tú ag teacht ar an phodchraoladh seo. So, an bhfuil na hacmhainní ag Ruanda chun a bheith ag plé le, le teifigh, le dídeanaithe den chineál seo teacht isteach? So, tá sé deacair, tá sé deacair domsa a rá díreach ag, mar, mar dhuine a bhí ann ar feadh 3 nó 4 lá. Ach nuair a bhíos ann, is éasca dóibh an dallamullóg a tharraingt ar dhaoine. Conas gur féidir liom é sin a phlé beagáinín níos mó. Sula, sula, sula dtaistil mé go dtí Rwanda, so chuas go dtí Kigali agus ansan ar aghaidh go Bugesera agus is áit an-dhifriúil é Kigali le Bugesera. Nuair, nuair a sroiseann tú Kigali is, mar a dúirt mé, is áit an-ghlan é, is tá póilíní i ngach áit, tá ord i ngach áit ach is scéal beagáinín difriúil é faoin tuath agus ní bheidh gach uile dídean lonnaithe i Kigali. Agus nuair a bhí, nuair a bhí m'obair bhaile á dhéanamh agam is dócha roimh an turas seo, do labhair mé le Fergal Keane, bhí Fergal Keane mar eagarthóir le BBC Africa agus you know chuireas cúpla ceist air agus dúirt sé you know coimeád do súile ar oscailt mar gheall ar an áit. Bí cinnte go bhféachann tú faoin dromchla mar tá cuma air go bhfuil gach rud, go bhfuil, go bhfuil suaimhneas i ngach áit, go bhfuil síocháin i ngach áit ach is scéal iomlán difriúil é nuair a, nuair a, nuair a tarraingíonn tú an, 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 an cover sin ar ais. Ach. N'fheadar an bhfaca tú go raibh raibh Sally Hayden ag iarraidh taisteal go dtí Kigali le déanaí chun comóradh 30 bliana an chinedhíothú, chun tuairisc a dhéanamh air, agus stopadh í ar ag an aerfort mar gheall ar an gcáineadh a dhein sise ar ar migration policy atá curtha i bhfeidhm ag Paul Kagame. Agus de réir na scéalta ag dul ar ais sna blianta, Agus níl, níl cead aici taisteal go dtí Rwanda, b'fhéidir riamh arís, n'fheadar go fóill, agus tá sí fós i mbun troid mar gheall air sin. Ach roinnt blianta ó shin bhí scéim neamhoifigiúil i bhfeidhm ina, ina seol, ina sheol an Iosrael dídeanaí ar aghaidh go dtí Rwanda. So sa slí saghas céanna. Ach bhí rogha ag na dídeanaí idir dul dul go dtí príosún nó €3,500 a thógaint agus taisteal ar aghaidh chuig Rwanda. Now, an rud a tharla ansan ná go raibh an scéim san curtha ar ceal ag an Iosrael de réir easpa acmhainní a bhí acu ag an am san. So, sílim go raibh an an duine an duine dheireanach a seol a seoladh thall go dtí Rwanda ón Iosrael ná 2017. So cuireadh an scéim san ar ceal de réir sin agus an tslí go raibh daoine á seoladh amach ón tír arís agus sé an an phríomh-aidhm atá ag an ag an Migration Convention ar an Refugee Convention ná nach mbeadh daoine seolta amach ón seolta ar ais go dtí an tír óna dtáinig siad. Sé sin an an phríomh-rud, an phríomh-aidhm atá acu agus sa scéim so. Níl aon fhianaise dá leithéid. Cuirfidh mé ceist dheireanach ailtéarnach ort, mura miste leat. Amy, tá tusa ag obair san Afraic, tá tú ag obair, bhí tú ag obair le carthanacht agus mar sin de, agus tá tú ag taisteal, tá tú ag caint le daoine agus mar sin de. Cén fáth a bhfuil an oiread sin daoine san Afraic ag iarraidh teacht chomh fada leis an Eoraip agus chomh fada leis an Ríocht Aontaithe go háirithe, de réir cosúlachtaí, agus ag dul i mbaol ar an mhúrnacht, ag iarraidh dul isteach i Sasana agus cén fáth sin? Agus meas tú go gcuirfidh scéim Rwanda eagla orthu? An leor é mar díspreagadh chun iad a stopadh? Ní dóigh liom gur leor é mar dhíspreagadh. De réir na tuairiscí a bhí ag teacht amach i rith na seachtaine, tá tá dídeanaí fós ag taisteal. Tá siad fós ag teacht ón Fhrainc agus tá siad ag teacht ó ó Libia, ón Congo agus a thuilleadh áit. Is dócha go mbeadh sé beagáinín deacair do dhaoine a chónaíonn in iarthar an domhain an an chúis is dócha a fheiscint cén fáth go bhfuil na daoine seo ag fágaint ach tá an-dul chun cinn déanta in áiteanna cosúil le Céinia, cosúil le Tanzania agus agus tíortha eile in oirthear na hAfraice ach in iarthar na hAfraice scéal iomlán difriúil é. Tá tá cogaí ar siúl i ngach áit agus tá ana-choimhlint idir treibheanna difriúla. Tá tá muid ceart go leor anseo sa Chéinia, níl níl sé níl sé chomh coitianta is dócha sa Chéinia ach i Rwanda cheana fiú tá tá coimhlint uafásach idir Rwanda agus an Congo faoi láthair agus is is anord é. absolute ruthlessness maidir leis an rud atá ag tarlú ansan agus de réir na rudaí atá ag tarlú ansan agus na deachtóireachtaí difriúla, tá gá dóibh an áit an áit a fhágaint agus an bochtanas a fhágaint. Tá an bochtanas go huafásach, tá sé díreach dochreidte anso. Tá daoine ag maireachtaint in i gcásanna uafásacha, gan leictreachas, gan gan uisce reatha, gan gan bia fiú. Tá tá siad tá siad ag brath ag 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 brath ar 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 dhaoine, ar mhaitheas daoine ag teacht isteach agus rudaí a thabhairt dóibh. So tá gá dóibh na háiteanna seo a fhágaint agus caithfimid is dócha a bheith ár súile a choimeád ar oscailt agus you know um I'm not saying welcome everybody with open arms ach tá drochscéalta ag na daoine seo agus tá na tá a gcásanna go huafásach agus dá mba rud é go bhfuil siad ag ag smaoineamh faoin taisteal uafásach san a dhéanamh ar feadh na seachtainí. agus a saolta a chur i mbaol cosúil leis sin, caithfidh tú, caithfidh tú iad a chreidiúint go pointe go bhfuil rud éigin go hiomlán, go hiomlán mícheart ag tarlú ar an taobh seo den domhan agus n'fheadar an, n'fheadar an dtuigeann daoine é sin. Ach tá, tá roinnt dídeanaí ó Rwanda cheana féin in Éirinn, níl ach níos lú ná 20 nó rud éigin mar sin ach tá níos mó. sa Ríocht Aontaithe agus tá cúis leis sin. So nuair a fhéachann tú ar an an scéim seo agus an an bille UK Rwanda seo ina mbeadh daoine ag taisteal go dtí Rwanda, caithfidh tú a féachaint ar cén fáth go bhfuil dídeanaí ó Rwanda in Éirinn agus sa Ríocht sa Ríocht Aontaithe agus ana ana chuid den am is coimhlint atá ar siúl nó nó tá tá baol orthu maidir leis an an scéim deachtóireachta atá i bhfeidhm. Amy, fágfaidh muid sin ansin. Go raibh míle míle maith agat as labhairt linn inniu. Tá súil agam go mbeidh muid ag caint leat amach anseo arís. Ursula agus Amy, go raibh míle maith agaibh as a bheith ar Seachtain na seachtaine seo. Is mise Ciarán Dúnbarrach, ba í Tessa Fleming a léirigh an eagrán seo de Seachtain. Ba é John Smith a rinne cúrsaí fuaime. Tháinig na gearrthógaí fuaime a chuala tú ón bbc, ITV, Sky News agus RTÉ. Mar sin, go dtí an chéad uair eile, slán agus beannacht. Ar an aonú lá déag de Bhealtaine, bí le Pieta agus Electric Ireland The Darkness Into Light. Cláraigh agus bailigh airgead le cosc a chur ar fhéinmharú ag darknessintolight.ie.